enne kui see projekt minuni jõudis, ma olin siin lennusadamas, ma arvan, oma elus käinud 5-6 korda, just nimelt muuseumis. Ja mõne tööasja puhul siin käinud, aga muuseumis, nii-öelda siin nendes ruumides 5-6 korda. Ja kuidagi mind need audiokiidid või üldse sellised kuuldepildid mind ennast nagu väga kõnetavad. Ja kui ma kuulsin, et see mõte ei ole mitte ainult audiokiid, vaid et see ongi nii-öelda selline nagu kuuldepiltide rida. Ja nüüd, kui ma seda lõppvarianti kuulen koos Sten Šarippovi muusikaga, siis see ongi nagu selline mõnus hetk, et sa saad olla nende eksponaatidega selle ruumiga ja samal ajal sa saad olla nende kuuldepiltidega. Et selle infoga ja ka teatava kujundlikkusega, mis selles tekstis on, et mulle see väga, väga meeldib. Mäletan, et kui ma olen siin ruumis käinud, et see eriline kaja, mis siin ruumis on, ja kui siin ikka nagu tund poolteist olla, siis mind see kaja natukene, noh, et ta väsitab. Aga nüüd selle kuuldepiltidega ja selle audiokiidiga on see kuidagi see tehnika, need klapid on nagu nii head, et ta mõnusalt võtab sind oma maailma. Ja see väsimusaste vastupidi kaob ära. Ja siis hästi mõnus on, siin on üks selline koht, kus palutakse klapid ära võtta ja siis võtad klapid ära. Ma praegu proovisin seda, siis võtad ära ja siis kuulad seda ruumieli. Ja päris mõnus on vahepeal need tagasi panna ja kuskile minna nii-öelda oma maailma või sellises otsekontakti nende eksponaatidega.